may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maray na paghapon sa imo partner Jen. Marina hapon, partner, parang warang sound. Igwa ba? Igwa. Okay. Biyo ka nang dahil nakadangog Sabi sa kuya na amigo, kasubago. Pade, abo ko na ngayon magtrabaho pade. Sabi sa, Tatadaan. na kumbaga, saro kaya siyang, ano, TL? Ano ang TL? Team leader. Team leader. Team leader. Saan yan Nata. uso? Saan yan uso? Ang alam ko mga usong team leader, TL sa mga social media accounts. Sa BPO. Sa BPO. Sa mga Call center. Oo. Uso niya na Call center, so amiga mo, amigo mo. Oh. call center agent siya. Sabi sa kuya kasubago na ano ngayon nauyam na ngaya ako. Ulo nga dakula kaya kuta ng sahod para ngaya garo nadadagit ngaya ako. Nadadagit na siya pero may every time dang malawag siya sa opisina ninda. Nadadagit na siya. Nata, anong rason ta nadadagit? I don't know, baka siyempre pag team leader halos kaput mo ang mga katrabaho mo and then by your order kay puhanin dang magsunod sa kung ano ang pig-order mo. Siguro Tama. kung mga pasaway, Oo. di nagsurunod. Sabi Yes. ko, dahil kanya ko madagit sa trabaho. Kapag nadagit ka sa trabaho, dahil man malangkaw ang sweldo mo. An malangkaw lang. sa imo dugo. Mas Ang may stress ka lalo. Correct. Ang pressure kan dugo mo, blood pressure kan dugo mo. Malangkaw. Kaya relax ka lang. Maray kong so dungo ang umalangkaw. Tama. Di ba? Pag-arog ka yan, sinabihan mo ko lakaw-lakawi mo una, di ba? Bakasyon ni mga kabangang aldaw. Kabanga lang. Magsini-sini ka sana dyan. Tapos, Pero dapat sinabayan mo din kipang budget. tinawanan ko ta. Dahil may kwarta man siya. Si Kuya Hanggang Ingay ano ko lang, report. hanggang advice lang si Oo, Kuya. yan ang pinaka maray na maitatao ko sa iya. Advice, abiso, advices. Pero ano, kwarta, Oo. Negative. dumana siya sa iba. Grabe naman. Anyway, mga tugang, maray na pagkahapon po sa Tuya Gabo sa Downing Miyerkules. Martes na partner. Oo. Downing Martes, petsa 21 na po kan bulan ng Enero taong 2024. Yes. O kung 25, 2025. Nagbabalik ka pa sa 24. Siguro may tigrarundom ka, no? Day ko pa kaya na ako aso. Di ka pa nakaka-move on. Day pa ako naka-move on. Kang so sabi mong pakapihon mo ako. Day pa lamang ano, Oo, day ka pa tigahalat ko nga ni Ika. Dahil mo, matibayan tayo sa baliktadan sa istorya. Day na magkakape si ate dyan. Mapagalon ka istoryahan ha. Ako na nga ni, tiga papadangugan ta ka na nga ni. Tadi ka man nagkakape. Di ka naman baga nagkakape. Magpakape ka. Day pa ding ano na lang, tubig na sana sa imo kuya eh. Sa bagay, magayon man ang tubig. Pero Diba? Good for the health man siya. So ano ito, so Evian ito ang gusto ko. Oo. Kasi bago partner, pagbaba ako, duman sa ano, may nagkakaon. Ang ulam niya, kangkong. Uy, masira mo nito. Oo, nagkakakan ka ito. Oo. Sa Santo Domingo, dakulong kangkong. Paborito ko ang kangkong. Una mo sana. And usually, ang mga kangkong, nahihiling mo lang sa mga gilid-gilid kang katubigan, di ba? Oo, pero bako man yan supig sa kauntang kangkong. May mga kangkungan talagang pigtitinda. Yeah, Pigigibo. Ano po gayan? Kangkungan nga Kangkungan. ni. Oo, may mga Oo. kangkungan talaga. Yes, oo. Sabi niya partner, ang kangkong palan, ka-level lang kang gatas, batag, asin, orange. Ha? Oo. Kangkong? Yes. Ka-level kan batag, gatas, asin orange. Yes. Di sabi ko, di dako laon palan ang benepisyo pag nagkakan kang kangkong. Kasi usually kita baga tigigilid-gilid ta sana kangkong. Diba? Bagata minsan nga ni, pagka
day tauyon ang isira mo kangkong. Oo. Ha? Ang ibabaga ka, yung tigubugtakan lang ki ano. Ako, paborito tuyo, ko. Ay, kalamansi. ining mga green leafy vegetables. Saruan sa mga favorite ni mo. Kuya A. Yo, Kangkong, yes. kalunggay, natong. Pero depende sa natong sa pagkaluto. May mga nagluluto kinatong na magatol. Yes. Igwaki, Grabe. masiram. Opo. Pero so ugbos baga kang natong. Season 1, so pipiripit baga. Ay, Ay, kapwerte naku. talaga iyan. Ha? Igwa nga po duman, di ba? Sino Iba one? man. Yun, yes. Sino one? Ha? Ano pang mga green na ano? Lubi-lubi. Oh, pako. Oo. Oh. Pako, lagan mo ki pisipis. Iso. The best na yan. Sabi ko ito, partner, apara da sa ka-level sa nainikang gatas, batag, as in orange, kung malabo na da partner ang sa imong paghiling, nakakatabang man ini, mantang nakakapagpakusog man ng immunity. Sabi ko talaga, ngayon ko lang yan naaraman. Yeah, tigba para burobarasta sa nanindo ang kangkong. Iyo pala ng kayang gibuon kang kangkong sa tuya. Aside kan sangribo, nakakapalinaw pa pala ang kangkong man Yes. kimata. Minsan ang sangribo nakakapalinaw kimata. Oo. Ang kangkong pala. Ang kangkong iyo man The best pala man. Oo. nakakapalinaw. Kasi nga, mayaman daw sa fiber ang kangkong. Oh. And napupugulan kayo na magkaiguan ng constipation kasi nakakatabang sa pagbawas. Oh, yun. Normal. Na. Naku naman. So, na-realize ko, dapat pala magkakan kitang kangkong. Kangkong everyday. Baka man everyday, baka mapurga ka na. Everyday kangkong para ay naramduman ko even sa mga orig bagang anoan, even sa mga orig na constipated na ang mga orig. Oo, tigbabahog Tigbabahog kangkong. kangkong. Oo, kaya pala. Kaya nakula na bagay po ang kangkong. Ang kangkong. Wow. Di pa lang pagparagilid-gilid doon ang kangkong. Yes. Usually sa ina lutong bahay, tigbubugtak ang kangkong. Kandingga. Okay. Kandingga. And sinigang. Sinigang may Yes. kangkong, ano? Pero kung kangkong na pure, kandingga talaga. Oo. So sinigang kaya medyo may mga kasabay pa siya duman. Sa May mga iba. pinsan niya duman sa Oo. okra. Patatas. Oo. Pero kung May patatas ba ang sinigang? Igwa. Hindi na ako sa kung anong klaseng sinigang nakaon mo yung patat. May hipon. Hipon. Aram mo kung nata may hipon duman sa kangkong. Nata. Nakasabay na duman sa sagpan. Iba man pala na di. Pero po mga tugang, pag-abot sa pagkaon, mas magayon po na nagkakaon kita ng mga healthy na pagkaon. Tangani na healthy man na sa tuya na lawas. And of course, pag healthy ang lawas ta, healthy man na sa tuya na pagbuhay-buhay. No? Okay? Tuudon ta ang mga kaakian, ang sa tuya na mga kapamilya na magkaon ng mga bagay na o mga pagkaon na mga masustansya. Saro na dyan ang pagkaon ng kangkong. Yun pala ni The best, partner, Oo. Sige daw, darahi daw akong kangkong sa aga. Yan. Sige, ibahan kita din sa saod. Alright. Yan na ba yung mga tugang para po sa indong mga pagbati as in sa indong mga gustong ipaabot ngayon na pagkahapon. Feel free to text or call us sa tuyang numero 0927-398-0955. Pwede man po sa 0938-891-5475. And good afternoon po sa mga nakaantabay via Facebook Live, DZGB News Online. Sige po, welcome po kita sa programang Usapang Pamilya. Ano na ngon yan? 21st of January. Yes. No, January. February. Ano sunod sa Pebrero? March. Marso. Oo. Abril. Natapig pa para bilang mo ang bulan. Mayo. Summer na bag. Madali naman ang summer, Mayo. In fact, sa bulan ng Mayo, yaon po digdi sa tuya sa Albay, ang pigaapod na Magayon Festival. So, ang local government Kanalbay, pigpo po na po na magplano para sa Magayon Festival
2025. Yes, oo. Actually, partner sa ginibong pagturipon kang Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO, kasabay si Albay Acting Governor Glenda Ong Bungaw, sinabi ninda na ma-start na mag-ako o mag-acceptar ning proposal hali sa mga lain-lain ngunya na sa masunod na mga semana partner pupunan na iyan kang gobyerno provincial kang Albay. Yan, para sa mga aktibidad, sa mga series of activities. Usually, okay. Ano paborito mong aktibidad sa Magayon Festival? Oh, so tiripon pagkabanggi, Ah, 'di ba? Beer Manlain na Beer pagkakan. Plaza. Sumapo na po mag-accept ng mga proposals and from those proposals dumanda sila magde-decide. Hihilingon din sa mga activities o pwedeng maging o na pwedeng i-accommodar kan provincial government of Albay, di ba? Yes, oo. So syempre, halimbawa sa mga dati baga igwa kayan, actually sa digdi sa PBN igwa kita so sa FM so hataw at galaw. So Ito dance taon-taon ito, showdown, partner din nahali talagang siya. pigsasabay ito naman Okay. sa Magayon Festival. So igwa pa dyan ki LG Unites. Yes, Diba? tama. Oo. And street dance, of Oo. course, pageants, igwaman, opening and closing concert. Naku, abangan na naman siguro kung sa mga bisitang artista. Yes. Pero mas abangan ta siguro kung si Kuya A. Na Dahil nito pag-abangan dyan. Wala man kamo sa kong makukuha. Okay. So, gustong sabihon, may Magayon Festival kita. Ngunya. Kasi may mga naghaharapot. Ano daw ngaya kung igwa ngayang Magayon Festival ngaya this year, knowing na ano baga kita, maapot kay ni ma-election, di ba? Baka ngaya day ngaya ki Magayon Festival ta ma-election ngaya. So, uni na po igwa po ning Magayon Festival 2025. In Yes. fact, pinaghahandaan na, nagtatanggap na or nag-accommodar na sinda ning mga proposals para po sa maabot na Magayon Festival. Alright, Okay. so sige. Sige. Happy Magayon Festival po sa Satuya, although January pa lang. Actually, ang preparation. Ang preparation siya. Yes, ang preparation. Pero sa daw gaganapon, wala baga supenyaran da Wala pang Under official construct- partner na under Siguro kasabay ito sa construction. proposal na tighiling or pigaadalan. Oo, di ba? Under construction baka duman sa Sawangan. bako Ay, di sa dating airport? Oo, sa old airport. Kang we last don't know. year, di ba, duman? Oo, may duman, may digdiman. So we don't know. Maaraman tara sa na po yan. No? Okay, so kasabay partner kang pig-antisiparan ta kaya nun, mga aktibidades sa Magayon Festival. Ngayon na aldaw, nagtukaw naman partner ang panibagong presidente kang United States. Si President Donald Trump. Oy, ha? Pampirahan niya na ining termino. Pampirang beses Pangduwa. na siya naging Yes, presidente. and siya ang ika-47 Kung na naging matatandaan mo, presidente last kang time na US. nabaritaan ko si President Donald Trump, binadili niya eh. Yes, partner. Oo. Oo. Di ba actually, nakaduwa baga partner ng pagkakataon na tig-attempt siya partner pero Correct. nakaligtas, di ba? So, garo talagang meant to be na maging presidente ng Tama. US, ano? Yes, oo. Oo. Anyway, si Presidente Donald Trump, sa first day niya, sa iyong opisina, minarkahan niya ng significant policy move, nag-issue siya ng order, no? Order defining a person's sex as strictly male or female. Dua lang. Duwa lang. Babae, Dua lalaki lang. Babae, lalaki lang. Actually, sa ano ini? Sa US ini, ano? This directive mandates government agencies to use the immutable designation on official forms and identification documents. So sa mga dokumento sa gobyerno, dua lang po ang pwedeng gamiton dyan na gender Yes. kan tao, no? Actually sa kada tao sarong gender sana. Pero duwang gender lang ang available, which is sex. Ang sex nila is
Male or female. or female. Yes, oo. No? Kasabay kayon partner pag-introduce rin naman sa mga pagbabago pag-abot sa federal prison policies governing or nagkasaka partner duman sa mga transgender inmates. Pero sabi nga ni kasabay kayon partner na pag-implementar na ma-focus sa babae na lalaki, di nyo man girare partner papabayaan ito bagang mga transgender or ito mga miyembro kang LGBTQ. Yes. May anong baga giraray? Igwa bang magiraray sindang right? Yes, may no? diretso sin the partner. Okay. So anyway, sa sa USA, apod kayan strictly na duwa lang pong gender ang gagamiton duman sa inda, which is male and female. No? Yes, Dahil oo. ang iba, dahil X, dahil Y. Diba? Oo. Okay, so siguro paghihiling ta part na dakol talagang pagbabago, no? Kasi kung siguro sa mga nakailing kang sa iyang inaugural address, sabi niya partner na ngunya na aldaw ay ang golden age of America, as in puon ngunya na aldaw iyan. Golden Age of America. Oh, yeah. Okay. Sige. Okay, sa mga may plano magpasiring po sa Amerika, sa mga passports, no? Dakulang bagay na apod kini i-review, no? So sa tuwing mga pasaporte, sa ibang bansa kung actually depende din sa mga polisiya. The problem is kung ang gender mo wala naman sa male and female sa papel, and then madaman ka sa USA, baga magkakaigo kita di problema dyan. Okay. No? Okay, lalo kung yaon ka sa Thailand, di ba? Okay, so sige po. All right. Okay, sige, batiyon ta mo na partner si Father Dave, nakatutok daangon yan. Okay, Father Dave, good afternoon tabi sa imo. Saga 31st anniversary ni Father Dave partner. Sacerdotal anniversary. Yeah. Wow. Grabe no, 31st na. 31 nang nagsiserbi si Father Dave, ano, sa apod kini sa simbahan, sa tawo, ano. Anyway, in connection duman sa sa pigibo ni President Donald Trump sa USA, may kinaaraman sa gender kan sarong tawo. Igwa kaya kita ng mga nakalaag sa social media digdi po sa tuya, no? Especially mga Filipino na ang gender diglalag nila naman transgender. Diba? Okay. Yes. Ako day kita ki anong stand mo diyan? Anong stand tabi nito pag-abot duman sa implementation kayan? Kita na yung problema kita kayan dyan. Ano sabi nga, siseman nga kita. Okay. So, sige. Ayan. So, information lang po yan sa Gabos na sa USA, sa Amerika, duman man sa na yan. Digdi sa Pilipinas, we are free. No? Free ang sa tuyo ng mga katugangan I-express na kung mag-express sinsay. kung ano sinda. Opo. Daing halong discrimination, daing judgment, no? Digdi sa tuya sa Warang mapugol, sa sabi nga ni. Pilipinas. Okay? Okay. So sige, maray na paghahapon po sa tuya. Happy lang tabi kita, no? All right. Okay, kasuhapon na pag-urulay-ulayan tayo to partner na 11 years old na aking babae na nabados o nangaki by 11, at the age of 11 nangaki. Nabados siya 10 anyos. And apod kay ni alarming Yes. ano, most especially sa mga kabataan and then sa parents, Teenage of pregnancy. course, no? Dahil dyan, ini pala may pigibo ng
Senate Bill. Senate Bill 1979. Yes, oo. No? 1979. Hindi po sa bill na pigaapod na Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Opo. Taong 2023 pa pala ninyo. No? Actually, Prevention of Adolescent Pregnancy Act. Yes. Or yung sexuality program na pigbubusol partner na maituro baga sa mga eskwelahan, sa mga kaakian, and kang nakaaging na-aprobaran mag-any partner sa plenaryo, pero may mga nagbutwang impormasyon na dapat pag-adalan and ibalik partner sa komite na nagkakapot kay ini. Actually, may komento at sa tuyang presidente na si President Bongbong Marcos manunggod digdi sa Senate Bill 1979, which is the Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023, na i-veto niya dahil ni partner in case na maging batas. Yes. I-veto niya bako lang basta i-veto niya tulos. I-veto niya tulos ining Senate Bill 1979 or inipigaapod na Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Yes, tama ka dyan. Pero igwa siya partner ni mga kondisyones. Iaano niya ito kasi parang may gusto niya mabago partner sa mga policies. Haramon ta kung ano ang sa iyang rason, no? Haramon ta kung ano ang sa iyang rason kung nasabi kan sa tuya ni presidente na immediately or ibebeto niya tulos ining Senate Bill 1979, which is sa titulo niya pa sana nakalagdig the Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. May rason da po ang sa tuya na presidente kung natata ibebeto niya ini. Yes. Sa tuyang pagbabalik. Oras alas 2:26. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi. Bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita Ismail always na ansyuda. Dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita is what Ismail na kita. Smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
kan tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Natatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Good afternoon, partner Jen. Yes, iyo partner, good afternoon. Welcome back. Ay igwang niya nasa linya si Kuya Jimmy taigwan ning National Fire Training Partner sa Kawa-Kawa Ligaw. Ayo, alat-alaton ta si Kuya Jim ta garon naputol sa iyang apod ta ara mo baga ang cellphone ngo niyan. Sinabing unlimited. Napuputol man pero mamili ka 5 minutes or 12 minutes. Mga unexpected time napuputol. So alat-alaton taan na presensya kan sa kuyang idol na si Kuya Jim. Si Kuya Jim talaga nami-miss ko na ni kaistoryahan. Kaya tamang-tama ngunya na pagkahapon. Si numero G's. Uno G's. Uno G's. Sa tuyang Uno G's. Okay? So sige, habang pinag-alat-alat si Kuya Jim, maray na pagkahapon po dyan sa mga paraantabay ito dyan sa Taysan, Legazpi City. Good afternoon tabi sa Indo dyan. Maray na pagkahapon po dyan sa mga taga-Taysan, Legazpi City. Yes. Batiun taman partner ding happy birthday kay baka malingawang ko, Josuelito Balitian or Kuya Tolitz or Kuya Nogs. 51 birthday din. Oy, 51st birthday niya. 51 na pala siya. Ayun, sa permi daw siya naka-DCGB. Thank you so much. Salamat on tabi sa imo, Sir. Ano dito? Husilito? Husilito. Okay, sige. Hello man kay Mr. Eduardo Ray Ramoso, partner watching. Kuya Ed. Thank you, Kuya Ed. Good afternoon tabi sa imo. Okay, so sige. Habang pigalat-alat si Kuya Jim, padagos na ni sa tuyo na pinag-restoryahan tabi kasubago. Iningani po mga tunggang na Senate Bill 1979 which is Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. May sinabi si Presidente Bongbong Marcos na ibebeto niya tulos po ini in kaso makapasar po ini kasi ang sabi din ni Presidente siguro duman sa nakapalaman sa Senate Bill ika ngaya tuturuan mo ngayon aki 4 years old na aki tuturuan mo ning ano pud kini masturbation. Imagine that ngaya. Na-shock siya. Oo, na-shock siya. And right to try different sexuality. Diba? Ito so pinagduunan ni Presidente kung ito ang gusto niyang mangyari na iveto niya ini in kaso makapasar ini. Okay? Pero kung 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 sa pagbawas kan pagdakol kan mga aki na ina sa baga sinabi tangan ibaga kasuhapon naglangkaw so mga teenage pregnancy na 15 years old below na nasa sobra 3,000 na sa ngunya na 2025 kung ini ang mangyayari na bawasan ang mga aki na ang mga aki na ina na
So ma-involve sa teenage pregnancy. Dahil da siyang tutol dyan. Yes, oo. No, Yung but partner. ito nga iso nasabit ang duwang bagay. Mhm. So 4 years old, tuturuan mo kan bagay Opo. na dahil niya pa pwedeng gibuhon. And then, magkaigod aning right to try different sexuality. Iyan daan sa iyang kumbaga, ano sa mga words na ginamit naman ni Presidente. Kung about sa sexual orientation and sex education, so maipapaliwanag sa aking partner kung ano so para mga introduction lang baga pigaapod. Na-alarma ini si Presidente kaini, no? Yes. Okay. So, actually, sinabi niya na importante po, no, sa mga magulang na may mga aki na daraga, may mga aki na soltero, no, teenagers, importante da po or mahalaga na mamidbidan kan mga akian sa indang lawas. No? Mamidbidan kan akian sa indang lawas. Na maaraman kan mga aki, maipaliwanag sa mga aki an maraot na dulot kan pagbados asin pag-ataman ki aki sa murang edad. May mga maraot palan nadulot an pag-aki ning atab. Yes, o kasud baga pa ano na mention ta digdi sa mga nagkapipirang epekto sa salud, sa futuro, of course affected din sa education kang aki, 'di ba? So, ibibeto kuno tulos ini ni Presidente, lalong-lalo na inidaa po kaya ang nabasa niya duman. Over the weekend, binasa ni President Bongbong Marcos ini. Ini nahiling niya duman. You're going to teach 4 years old how to masturbate and magkaigoning right to try different sexuality. So, dahil niya inipig, kumbaga dahil niya talaga ngayon itutugutan, dahil niya ito-tolerate. But, so dahil siya pabor. Yes, but ang sabi man kan may gibo kan bill, which is Senate Bill 1979 na si Senator Risa Ontiveros, dahil man ngaya duman ini, wala dahil ini, napigsasabi ni Presidente Bongbong. Natuturuan so aki Oo, wala man dahil in fact daw, dahil man da even word na masturbate, wala ini duman. So, iyo man ang piga lilinaw ni Senator Risa Ontiveros. In fact, ang yaon da duman, most likely teaching kids anatomy, no? And the consequences of early pregnancy. Ayun. So, yaon yun yung yaon duman. Kumbaga, pigsasabi ni Senator Risa na kung ano ano ang gusto ni Presidente Bongbong Marcos, iyo man ngaya ang nakalaog digdi sa bill na ini, which is ining Senate Bill 1979. So, in fact, makakalaog ini pigpupush bagay ni partner na ituro sa curriculum, ano? Yes. Sa Department of Education, ituturo ini nganing mabawasan, no? Mapreventaran an adolescent pregnancy, di ba? Saro po ini sa mga alarming situation digdi sa tuya sa Pilipinas na habang naghahaloy o habang naglalangkaw ang taon na nasa 2025 na kita, we have more than 3,000 cases of teenage pregnancy. Specifically ining teenage pregnancy na 3,000 pesos tuloy, 3,000 ano sinabi ko na 3,000 pesos. 3,000 more than 3,000 cases, no? Naigwa po teenage pregnancy. Yes, ang Pilipinas. Kung sa datos pa sa grabe. Kining datos na ning 3,300 something. Nasa 15 ang edad ka ni partner, 15 pababa. Wala dyan, so 16, 17, 18, 15 years old below. In fact, so tinapik ta kasuhapon 13. 11. Ay, 11 yun. Yes. 11. Nalagpasan niya na sa 13. Di ba? So siya na ang nasa iya na sa corona ngunyan. Which is, nangyari lang ito dahil sa pagkawat-kawat. Tama. No? Oo. Sa simpleng nako. So,
bilang sarong parent, bilang sarong magurang, ano po ang sa inyong mga sa loobin digdi sa araw kaani? Tugot daw po kamo na maipasar ining Senate Bill 1979, which is Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023, and then mailaog sa curriculum kan Department of Education na maituro sa mga kaakian kung ano ang yaon digdi sa laog na kaini, di ba? Bilang sarong magurang, kasi banga man, may mga magurang man na abo man, may mga magurang na pabor, Yes. may magurang na abo kasi nga kung iyo man agad ang nakalaog digdi o so nabasa ni President, actually day pa makitang access kay ni kung ano sulaog ka, day pa man baga siya nagiging batas. Day Yes, pa tama ka dyan. No, Puro pa lang mga partner, Oo. mga pahayag, Oo. manong duman sa pigbubusal na bill. Correct, no? But bilang sarong parent, ano daw po ang sa inyong mga reaksyon digdi sa arog kaining bagay na ibibeto ni Presidente Bongbong Marcos ang Senate Bill 1979, which is a Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023, na ang gustong mangyari mabawasan, mapreventaran o mabawasan ang bilang kan mga aki na nagbabados sa bako tamang edad. Diba? But sabi man nga ni kan Presidente, may nabasa da siya na medyo kinaalarma niya na daiman dapat na maituro o maaraman kan aki. Kumbaga, mabubuksan lugod ngaya so isip kan aki na magibok arog kaning bagay. Yes, Diba? na ma-involve sa mga aruga yung partner, di ba? So sana, Okay. kung may mga aruga na bagay man ang gadano, in case na maipasar ini na Senate Bill 1979, in case na maging batas, pag-adalan, so daing maraot na epekto sa mga kaakian na Pilipino, no? Ngani na baka ngaya mangyari imbis na mabawasan ngaya, mas nadugangan mas lalong lugod. nadugangan. Tanaging Yes. curious na lugod niya sa mga kaakian. Sabi digdi partner contexter ta, mas maray siguro na kung maipasar, magkaigwadrayran. Okay. Siguro ang gustong sabihon niya partner, hilingon mo na, in kaso maipasar, hilingon mo na kung ano sa epekto ka ini, di ba? Okay. So sige po, wala man sa tuya ang simbag digdi na sa actually ining Senate Bill 1979 day pa man napapasar, pero pinataanan na kang presidente na kung maipasar ngayon ibebeto ko kaya tulos ini. Yes, And may oo. mga nadadagit, may mga comments na nata mo ngaya pepreventaran na magbawas ang edad o magbawas ang bilang kan mga ina na aki yugon mo batang ina na pigaapod, no? Yung man natin simbag ni Presidente na may mga nabasa na siya na bako appropriate Yes, para sa mga kaakian. Kaya kung po pwede, mabaaguhan sa mga polisiya, provisions, para at least tamang partner, if ever na matugutan na maipasar. Diba? Opo, okay. And then as a parent, siguro ko maipasar kidai, no? Dakula po ang satuyan responsibilidad sa satuyan ng mga kaakian, manunggod po diyan. So dakula sabi tangani kasuhapon, dakula na bagay na napapag-urunan na ang word na sex sa laog kan harong. No, tangani na maipaliwanag ning marhay kan mga magurang sa indang mga kaakian kung ano ining bagay na ini, kung sisay ang mga dapat na magibo ka ini, and then ano ang mga consequences kapag ginibo mo ining bagay na ini. Tama. Diba? Okay. So as a parent, dako lang sa to na responsibility pag abot dyan sa bagay na yan. Kung hilingon ta partner, sa loob manggiraray kang familia, maugpa sa responsibilidad kung paano mas magiging responsable ang aki pag abot sa arog kayan. Dahito na pagparaasa sa kunsisay, no? Sa pamilya pa lang, sa laog pa lang kang harong, kita na mismo ang magturo sa inda kaysa man sa iba pang tawang magturo sa inda, baka masala lugod. No? Yes. Okay, so good luck po sa satuya, bilang sarong magurang, bako lang po so pagklase, bako lang so pagkaon, subado ang dapat na i-provide ta sa satuyan ng mga aki, but sa mga siring kaning bagay, dakula po ang bagay na kita mismo ang nag-edukar sa satuyan ng mga kaakian. Okay? So ngayon naman, aramon ta naman po kung ano ang bago. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago.
Ano nga ning bago? Oni ang bago. Nakasanayan na kang iba na bumakal ng pagkakan kapag magbiyahe. Ang problema, partner, kadalasan minalipot initulos. Alagad, bako ini-issue sa Japan dahil nakabilog sinda ding lunch box o bento na kusang nag-iinit. Ang kaipuhan sa nang gibuhon, bulnoton ang PC sa gilid kang box, asin sa laog ni nagkaperang minutos, igwa ka ng hot meal. Sa iram kang lunchbox, igwa ning salit na white coals o calcium oxide. Nagluluwas ng tubig ang pagbulnot kang PC kapag magkahalo ini sa uring, nagkakaigwa na nin exothermic reaction o pag-release kang init. Hasiring na paagi, pwede nang i-enjoy ang sarong hot asin freshly made bento anytime, anywhere. Patunay ang self-heating bento sa Japan na mas napapadali ang buhay sa paagi kang mga inobasyon. Naramdaman ko lamang yan kan ako high school partner na day man ako naguhuli pag ugto. Okay. Saan ka na papaduman? Sa classroom na ako nagkakaon. May balon ka na. Oo. Okay. Pero ang pagkaon ko malipot na. Yes. Marao kumbaga magkakana. Oo. Kumbaga pod kayan medyo magabat pagkaunon, magabat sa tulak, and then bako na aram ito kung ikasanay ka na magkaoning mainit, Yes. Day ka ma-enjoy, day mo ma-enjoy ang pagkaon mo pagka malipot na which is supposedly dapat ang pagkaon mo malipot, mainit. Mainit, Oo. opo. Halimbawa, may sabaw. Oo. Baloon mong, baloon mo ining Lunchbox. bulalo. Kumaon okay. kang malipot na. Iyo, day ka man ding lasas. Oo. Kumbaga, day ka gaganahan magkakan. Dahil dyan, igwapong simbag ang Japan, ining Pack meals. Nakusa nang nag-iinit. Okay, pack ining pack meal sa Japan. Kusang nag-iinit pala din yan. Maski baga kita partner na mga employed na problema mang giraray. Kasi usually, naugak na kita mag-uli. Tapos kung maluwas ka, mabalik ka, day mo aabuton so oras kan sa imong laog. Tama, diba? malilate ka na. Wala kitang enough time Yes. para maghanap mainit na pagkaon. Oo. So, ang Japan, makaabot na digdi sa Pilipinas. Siguro na ka digdi sa Philippines. Wala pa partner. Wala pa. Pa-deliver ka na. International. So, kumbaga, magayon ang arog kayo ng inobasyon kasi kumbaga partner, napapanahon and makakatabang sa pagpakarhay kang salud kang kada individual na kasi kita baga pag nalipasan, Correct. kapag nagkakakan kang mga masiram so nagkakaon na biyo kang pigdadaplos ang angog mo. Tama. Diba? Yung gustong-gusto talaga. So mainit talaga. So Sobra. feeling mo tao ka na nagkakaon kang mainit. pag nagkaon kang malipot, garo ako katawa, no? Yes. Garo, hindi ka talaga gaganahan. Kumbaga garo, so kada subo mo partner, garo. Kada subo mo, magabaton sa tulak. Pati talaga, totoo. Magabat sa tulak. Oo. And lalo na pag gutom ka na, and wala talagang laog talaga, haloy na makulog oras. nagpipiriot ang sintido ko kaya. Yes, pag nakakaon ka kimainit, ali digdi sa pack meals, ali sa Japan, kusa pwedeng nagiinit. No? So, parang nailing ko digdi partner na sa kadakol na pwedeng bulnuton, ini ang magayon. So, PC. Pag binulunot man PC, mainit kumbaga na may siya. thermal reaction. Tama, oo. Mainit na siya. Yes. Self-heating po ini. Okay, so sana makaabot na rin diyan sa Pilipinas sa dakulang bagay po ini. Dakulang bagay ini para sa mga working people. Tama, Specialmente sa mga sa mga nag-iiskwela, sa mga high school students na usually maghapon sila sa eskwelahan, makanuson man na pirming malipot ang sa indang lunch. Tama. And day na lamang partner mag-worry si Mr. o si Mrs. na o si Mrs. Malunch na malipot na ang pagkakan ka ito. Diba? Tama yan. Mas lalo kitang papadabaon ka sa tuyang Mister. Sabi si Mister, ako ngaya ang Mrs. ko dahil ngaya sa kuya. Dahil ngaya ako pigtutugutan na magkaon kimalipot. Pero ngayang mainit ang tigpapakaon kan sa kuya na Mrs.
Okay, yan po ang bago. Hello muna partner kay Fatima Fati, Joseph Aringo Marina Haponda sa tong duwa, magmerindal ding kasaba. Oy! Wow, perfect yan ngunyan, mainit, malipot. Diin daw yan. Iyan na kasaba. Pagod man. Maski mainit Kasaba. or malipot, masiram ka o nun. Yes. Kasaba cake? Kasaba cake. Pero so kasabang... Ano yan? So tinultog? Oh, so susinap na sana. Masiram ito, mainit. Iba mo pala. Di gutom na naman akong irestoryahan ta. Si Gerald Aranya, good afternoon manda all over the world. Mhm. Okay, thank you so much po. So mag-iribahan naman kita sa masunod na Lunes. 27. 27 sa lunes. Ultimong semana na pala sa masunod na semana kang Enero. Takdag naman Pebrero sa na sarong naman. so primerong bulan kang 2025, madali Oo. ng Yes. matakdag. And ang paglaog kang primerong semana kang Pebrero, bising-busy na namang partner sa mga Puso-puso. Puso-puso. Okay. Okay, so nakaibata sa Lado Technical si Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Martinez. Ako po si Kuya A. Iniman si Jenny Matthew Bayaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.